Cuci mobil ekspres tapi tetap bersih. Bisa banget kalau pakai semi automatic car wash IKAME Flash. Cuma 5 menit, mobil kamu bisa bersih maksimal. Karena sudah dilengkapi penyemprotan undersasis, jadi kolong mobil tetap bersih tidak ketinggalan. Dilanjut penyemprotan air bertekanan di seluruh bodi mobil dan penyemprotan sampo secara otomatis. Semi automatic car wash ini dibuat oleh Sena Car Wash yang merupakan perusahaan spesialis peralatan bengkel dan auto care profesional. Robot ini dibuat dengan tenaga ahli profesional dan menggunakan bahan baku ber-SNI. Mesin ini bergaransi resmi 1 tahun oleh PT IKAME Indonesia. Udah pasti beda banget sama merek mesin otomatis di pasaran nih guys ya. Koi langsung aja pesan dan pasang penglaris mesin cuci mobil semi otomatis ini di usaha kamu sekarang juga.